gabungan jajaran dinas terkait pemerintah Kabupaten Bondowoso diterjunkan untuk penanganan awal evakuasi terdampak hujan deras dan angin kencang di beberapa titik tempat wilayah Kabupaten Bondowoso Sabtu 24 September 2022. Diketahui, hujan deras dan angin kencang dengan durasi sekitar 1,5 jam tersebut berdampak beberapa pohon tumbang, rusaknya atap bangunan, dan ada beberapa masyarakat yang mengalami luka-luka hingga dievakuasi ke RSUD Jember. Dijelaskan Kasat Pol PP Bondowoso Slamet Yantoko, kesigapan tim gabungan dalam penanganan awal dampak bencana ini juga atas antusias masyarakat yang aktif melaporkan hingga dampak lain yang tidak diharapkan bisa ditanggulangi dengan baik. BPBD bersama dengan Dinas Lingkungan Hidup serta Satpol PP dan Damkar melaksanakan kegiatan pemantauan wilayah pasca kejadian hujan deras yang disertai dengan angin. Beberapa tempat terjadi pohon tumbang dan juga ada satu tempat ibadah yang terkena angin puting beliung. Kemudian juga beberapa tempat wisata religi Kabupaten Bondowoso di Tegalampel. Kemudian beberapa rumah serta ada perusahaan yang juga terkena imbas dari angin puting beliung. Sampai saat ini kami masih melaksanakan proses evakuasi, termasuk memotong pohon yang masih mengganggu rumah warga, mengganggu jalan raya, dan juga ini sedang kita laksanakan evakuasi untuk satu pohon yang menimpa satu kelas. Mungkin ada kerusakan-kerusakan lain di bangunannya Pak atas tumbangnya pohon? Di Dabasa 3 hanya atap yang mengalami kerusakan. Mungkin besok akan dilakukan untuk menghitung identifikasi kerugian dari pihak sekolah. Kemudian untuk di masjid maupun di rumah-rumah masyarakat, ini teman-teman dari BPBD dan juga sebagian dari kami dari Damkar dan Satpol PP juga sedang melakukan proses evakuasi dan pendataan. Kami terima kasih kepada masyarakat yang juga aktif menginfokan adanya dampak dari angin maupun hujan deras yang ditimbulkan di beberapa titik, termasuk kami pasca hujan dan angin langsung melaksanakan patroli. Ada beberapa titik yang baik dari BPBD maupun dari Damkar mengetahui adanya pohon tumbang maupun ada beberapa poster yang jatuh. Setelah tindakan evakuasi pertama ini Pak, ya mungkin ada tindakan-tindakan lanjutan nanti, entah itu koordinasi dengan Pemkab? Untuk tindakan selanjutnya kami akan melakukan pendataan terlebih dahulu dan melaporkan kepada Bapak Bupati, baik nanti dari BPBD secara keseluruhan kita himpun satu pintu nanti melalui BPBD. Ya, kabarnya sampai ada korban luka-luka Pak di masyarakat. Korban luka-luka memang terjadi di wilayah Kecamatan Tegalampel, kurang lebih dari satu keluarga 5 orang dari 2 rumah, dengan kondisi yang 4 orang ini luka-luka dan 1 orang akan dirujuk ke Jember karena ada patah tulang. Terakhir himbauannya Bapak, seiring dengan situasi cuaca yang tidak menentu kepada masyarakat, himbauan kepada segenap masyarakat di Kabupaten Bondowoso, kita tetap waspada dan berhati-hati pada saat terjadi hujan maupun yang sering diikuti dengan angin puting beliung. Waspada pada saat kita mengikuti atau mengalami kejadian angin besar, siap-siapkan diri untuk ke tempat evakuasi yang aman. Dari wilayah Kabupaten Bondowoso, Hadat Mujiono, BSTV memberitakan.